Mienh muoz-doic, jangx meih mbuo keix zanc, mv keix zanc fih mienv waac. Hngongx nyei mienh nyei douc zong, mv keix zanc fih mienv waac. Nqa'haav, nqa'haav, oc zungv, zungv, oc zungv, oc zungv, huyện Ziêu aengx paaix ningv genv nyei duqv mingh. huyện Ziêu aengx paaix ningv genv nyei duqv, nyei duqv daaih, ninh duqv mingh, mingh yaac ganh ninh mbuo zungv auv taaih yie nyei duqv orv. Ninh mbuo zungv auv taaih, taaih yie nyei duqv orv, yie nyei duqv orv. Gorx haav, nqa'haav, nqa'haav oc zungv, huyện Ziêu aengx paaix, paaix ningv genv nyei duqv, genv nyei duqv mingh. Ninh mbuo zungv auv taaih, taaih yie nyei duqv orv. Nqa'haav, gorx haav, oc zungv 那次，后来那是原主，huyện Ziêu aengx paaix, paaix ningv genv nyei duqv mingh, ningv genv, his own son. Ninh mbuo zungv auv taaih, taaih 就 taaih zuangx, auv taaih yie nyei duqv orv. Nqa'haav oc zungv, huyện Ziêu aengx paaix ningv genv nyei duqv mingh. Ninh mbuo zungv auv taaih yie nyei duqv orv. 这个 taaih 就是方言 taaih zuangx. 瑶族就像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦。